Y doctora de la Cruz, vamos a hablar de su tema de salud. Sí, el bruxismo, que es un hábito involuntario que tienen algunas personas de chirriar y tener un frotamiento de los dientes, que hace que la persona tenga una hipersensibilidad dentaria. Es porque la dentina queda expuesta. Castañeteo de los dientes, doctor. Eso es más molesto que el ronquido. Más molesto, que muy incómodo. No tiene solución. Te voy a decir que en realidad algunas personas ni cuenta se dan que tienen ese hábito, sino que tú lo ves que hacen esas muecas y quizás prestan atención a que tú le dices, pero tú, ¿por qué tú haces tantas muecas? ¿Qué pasa? Y es que después, ya adultos... ¿Despierto se da también? Sí, se da despierto. Tú te das cuenta con la mueca que hacen con la mandíbula y es que tienen una contractura, tienen una contracción de la articulación temporomandibular, entonces hace que él mueva también, haga ese gesto de vez en cuando y por eso te das cuenta despierto. Pero en la noche es mucho más esa presión que le produce a los dientes. Y es tal a veces la presión que hace una contractura en los músculos del cuello y tiene dolor en el cuello y en la nuca el paciente. Y es todo por esa contracción rígida que hace que produce esto. Además del daño dental que le produce, que puede hasta aflojar los dientes y hasta perder algún diente, o sea, de tanta presión que haga con estos movimientos. Entonces, esto lo maneja el odontólogo, que le pondrá una férula, si sigue diríamos el malestar en cuanto a dolor o molestias, le puede agregar algunos medicamentos, pero en realidad también hay que mandar muchas veces a la persona a controlar su ansiedad y quizás el psicólogo también pueda intervenir en estos casos de ayuda porque continúa la presión. Entonces, por eso le digo, el odontólogo le coloca una férula durante la noche y en algunos hasta durante el día, en algunas ocasiones, para controlar y que corrija este hábito que no tiene prevención, o sea, no se puede prevenir porque es algo que lo hacen de manera involuntaria, inconsciente, diríamos, y cuando lo que sí tenemos que hacer es diagnosticarlo precozmente para tomar acción de inmediata y entonces poder corregir el problema. Pero en realidad, ya le digo, tienen que ir al odontólogo cuando vean esto, porque él evaluará el daño que puede ocasionarse o las molestias que ya pueda tener.